Süsie kerünu ngulie lho. Khunhie theja kepfü Khrista krus ki vor ru, kerhei dzüluo dzükru kezhü ngulie. Kerhei dzüluo dzü sü rükrie tuote, cie we a nei te, a ruopfü a nei te, a kerhei dzüluo dzü sü rükrie tuote, u themia kejü keluo dzüluo u. Niepuu kinu kepar dzüluo ngu ki zo si, sü a chüpie a nei lhe mo tuote. A cha nu theja ngu kemezhie zayie puo, teisonhie haleluya kie tuote. Kerhei dzüluo dzü sü rükrie tuote, cie we a nei te, a ruopfü a nei te, a kerhei dzüluo dzü sü rükrie tuote, u themia kejü keluo dzüluo u. No kephouma ki Kalvari ki vor lho me, dzüluo kekesü sü rei si zhü zo. Niepuu dzü sü methuo n tsütuo tha zo, ruopfü terhü ro dzü sü krielie vi. Kerhei dzüluo dzü sü rükrie tuote, cie we a nei te, a ruopfü a nei te, a kerhei dzüluo dzü sü rükrie tuote, u themia kejü keluo dzüluo u. Tsali khu 249, La zita. Niepuu die rükrie pite, dzü rüpfü rükrie pite. Die rei zipie rümelietuo te, rüzhükelie chü tsüte. Hieko kepretatuo kezhü, n nou metsa mo me? Dzürüpfüko la hie siatatie mu, no kiüdi ze zhü zo ga? Teikhrie mu dzünupfü a die ze tuo, la zita, zita, zita. kesuodzüko bu a ruopfü zupfü rületatie. Kekreinie bu a katatie mu, mha vor a kelashücie. Teikhrie mu dzüngupfü a die zetuo, la zita, zita, zita. Dzü keza rükrie rükrie tuo rei, themia themia morei kehoupuo shierei, dzü mu teiki dzü mu Niepuu ba ro, mhapuorei ru pekawalie lho, pete u nei di a die zetuo, la zita, la zita, pete u nei di a die zetuo, la, la zita. Niepuu tei rükrie mote, dzü keza nupfü zite. Nie ki rei tupie va vai bate, a nu a nei thor bate. Niepuu no a ze rülilie, a khalawa hiecie. A nu a nei di dzü keza khie nu, kechachie rülitatuo. Teikhrie mu dzüngupfü a die zetuo, la zita, zita, zita. Dzü keza rükrie rükrie tuo rei, themia themia morei kehoupuo shierei, dzü mu teiki dzü mu Niepuu ba ro, mhapuorei ru pekawalie lho, pete u nei di a die zetuo, la zita, la zita, pete u nei di a die zetuo, la, la zita. 250 sa chü latuo mo. Kijü nu kephoumako ki, khakeshü thezie dzülieu. Puo la we mesakelieu, puo bu kevi Nieko pezie. Jisu Khrista, u peteko rhakelieu za nu, kenei se di tsiedo rei Niepuu kerüsuo nu kekrotho keba peteko kelushüyawe. Tsiedo uko kerüsuo hanu, Niepuu die se vor di kezashüketuo, Inoli Viphretuonuo Sorhie, Associate Pastor. Tsali nu uko tashüketuo, baza kese Ili Avinuo Sorhie mu tsali krüta Ino Neikrütuo Suokhrie. Therie nu uko mechü keze di tsali puo chüpie Ukepenuopfü tsheshükenyü tsali khu 335, tsali khu 335 puotei pie uko tsali krütanie tsüshüya. Ketholeshü phrüpie uko ze kezashüketuo. Ketholeshü keweu, Eno Kelhouphilie Kire mu Ketholeshü Kesau nu, Eno Neisalie Huome unie bu phrüshütuo, süsie tsiedo uko pete la theja chashüketuo, Enoli Jesetuonuo Solo, deacon. Süsiu ketshe nunu Niepuu zhapu chüshüketuo, Enoli Keneisedenuo Yiese, Mili pfhe di uko bu ketherü puotei selietuowe. A tsiedo phrüpie kezashüketuo liro Mhasidie, Mhasidie 16, 1 nunu vo 8. 1 nunu vo 8. Puo tsügei thupie kebau, themia kelhouzho rüli dze Mhasidie. U nou se mharhükecü themia gei ba, derei u me se mia die kelakecü Jihova kinu vorya. Mia puoe puo mhiki puothuo puo mesa baya, derei Jihova süko sü kesie mehoya. N mhathoko khapie Jihova ki shülie, sitse n nou keleko chülietuo. Jihovae mhachükeshü pete puoca nei di chüshü, themia kerüzhüko zorei kemezhieketuo teisozha puo la. Jihovae kelhieyakezha kehoupuorei rütseya. Si tuoliecie, puo bu sieza chü motalie lho. Ngukemezhie mu kemiatho se kejo kemu chü kemesalieya. Tsiu themia Jihova khrüprei kelie geinu mha kesuo therielieya. Seyie puoe Jihova nei chükelie ki puoe puo ngumvümia chüpie puo ze kezevilieya. Mha huoyo dietho di se kebae miatho mo di mha kekra se keba ki vikuo tsükecü. A tsiedo phrüshüketuo ro, Johan kerieu thuthe 1 khusokhu 5 nunu 10 ketso. Puo tsü tsayieu ro Ukepenuopfü kezieu zo. Puo lha ro 339. Hie puo kinu sikelie dielieu mu pu nie kiyakezhau hau. Ukepenuopfü kezieu zo, mu puo kezei puorei puo nu tuo mo. Siro we puo ze kekrothoya ro, üdi kezei nu tuoya ro, we medate, mu kethou chü zeya mo. Derei puo kezie nu tuoyakezha tuoi, we rei kezieu nu lhou tuoya ro, we huoniehuo ze kekrothoya mu Nuou Jisu zie thuo kephouma pete nunu u chü kemesalieya. Mhanu, we phouma mo üdi puya ro, we uthuo u se tuoyakezha zo. Mu kethou u nu ba mo, we u kephoumako pu phrashü ro puo zowe dietho mu miatho di, u kephoumako vashütuo tsiu miatho kemo kheko nunu u chü kemesalietuo ba zo. We phoumata mo tsü puya liro, we puo se ketidzüu chüya. Mu puo die rei u nu ba mo tsüketso. Kinu rhei di Niepuu ki kekhro chalietuo. Haleluya. Rhei tuoyakezha kekhrie n chükepfü kemesatho a Puo. Niepuu n pezie mu n za tshe we, no tsiedo kevi kesürho pie hieko tsü di, hieko ze vor, hieko bu keze kenu rhei di n rüsuotuo, hieko mhathoko rei sedekelieko la n pezie we Niepuu. Niepuu, hieko bu tsiedo hieko khalakesa pie n tsü di, ketho mu ruopfü nunu keze n rüsuocie. Hieko n sa mo di mha kevi puorei chülieketuo hieko kekuo puorei ba mo Niepuu. Süla tsiedo hieko mhathochie therie nu thela ketso khapie n kekhrie dzie nu n pele shüzhie we Niepuu. No hieko ngumezhie di, hieko mia puopuo kecü rüchü kesa shücie. Hieko bu Niepuu n rüsuokecü nu, hieko bu ketho mu ruopfü nunu n rüsuo di, hieko bu rei, hieko kelhou nu, hieko neilie, mu hieko khalakesa pie n tsü, sidi kelhou nu rei, n khrüprei nu, n die ze nu, lhou phre shükeliemia chü hucie. Niepuu hieko mhathoko sedeliete, no n ketho kerhei die phrükeshü nie rei, Niepuu no japie unie tsüshü, n die hako hawe, ketho die, ruopfü die, mu Niepuu thie, n die hako ha geinu hieko chü pevilie vi, süla hieko bu n dieko rünyükelieko rei, se lemedo di, chü ze di lhoushükeliemia chü phre hucie. No japie Niepuu kehou kese vü rei tsüshü, no puo chü pekuoshücie. Sizomonyü tsiedo, tsali nu rei n za pu chüshütuo di Niepuu u kese pfü vor ba süko peteko kelhou la rei n pezie. Niepuu uko bu rei n zapu chükeshü geinu, u bu rei Niepuu thie n ketsi keviko, n kediethoko rei rükra kesashü, mu hieko rünyükecü pete bu rei Niepuu, no hieko la chütsikeshüko rükra di, n thezie di puotei hau pevocie. Tsiedo Niepuu hieko pastor, associate pastor, a phre zo shierei Niepuu n die se kezashütuo di vor bate. Niepuu, no japie puo tsüshü, no puo chü pekuoshücie, no puo khruohishücie, Niepuu. Sizomonyü, Niepuu thie n kehou hanunu, hieko pastor, hieko krütamia kro puo, sizomonyü khriesarüko zo shierei, vo di Ao Baptist Church nu, n zapu chütuo di vote, uko peteko kelhou la n pezie we, uko zapu peteko nu, no uko khruoshü, Niepuu no uko khruohishücie, no uko pethashücie Niepuu, Ruopfü bu uko chü pekuoshücie, sidi uko bu n zapu chüshü di, mia bu rei uko geinu n kevi ngu, mu uko kenei rei chü pekra sashücie, uko peteko khapie n kekhrie nu n peleshüte we. Sizomonyü a puo, hieko nuonuoko rei Niepuu n rüsuo ba, nhicuko u nei sie di Niepuu, n die rünyütuo, n rüsuotuo di vorkebako pete kelhou la n pezie we. No japie uko peteko tsüshü, sidi uko bu nu rei Niepuu thie vor di Sunday school nunu, Jisu Khrista krus geinu u la chütsikeshü, n dze keviko silie di, uko bu hauha theze tsailie di, u kelhou nu share, Niepuu, Khrista pele di, n kepele nu chü se chü di lhoukeliemia chücie. Hieko nuonuoko pete khapie n kekhrie nu n peleshü. Kepethako kelhou la rei n pezielie Niepuu, no japie uko peteko tsücie. Uko bu rei Niepuu, nhicuko pethakeshü kemhie, uko bu rei uko thuo uko pethakesa lashü mu, uko khalakesa pie n tsü di, Niepuu lietho hau hanu, Niepuu mha kezha chü bakecü rükra di uko bu rei, n geinu uko nei mu thepfu di, uko mhatho hau chü pevishücie. A puo, hieko puotei hau nu, kechü kenyü chü di kemezhie kebako rei va rükraya le, no japie uko peteko tsüshücie, Niepuu. Uko thekekezhako rei tsüshücie, Niepuu Jihova. Ketsa kechie chü di, Niepuu, n mengu rei vorliekemo themia kekra u ba u zhü nu ba le. No japie süko tsücie, no süko chü pekuoshücie, u bu u ba u zhü nu rei, no u kekhrieko rükra di, n za tshe mu, n thezie baliecie. A puo, no n thuo ngumezhie thor zo di tsiedo, Niepuu, n kelakelie keneiu pie, hieko kenei chü kesashücie. Mu hieko bu n die rünyütuo di vor bate hieko. Hieko bu n dieko rünyülie di, chü ze nyükecü, Kemesa Ruopfü bu hieko khruohishücie. Hieko kevi kekuo puorei tuo mo le, n sa moro. Hieko rei n die ze nu lhou nyü di, hieko rei mengu mu merü tuoyakezha themia kro puo zo le. Derei a puo, hieko kevi kekuo nunu süko chülie kenjütaya mu. No n thuo tsiedo hieko rüchü kesashücie, a puo, mha peteko khapie n kekhrie nu n peleshüte. No, hieko khriekecüko la, n ketsi keviko la Niepuu, kethezie pie n tsüshü di, hieko keze kenu rei mhako se Jisu za nu chashüya we. Amen. Japu tsüko pete la, uko pezie Niepuu bu japie pete tsükelie chü thenyü. Uko cie mhapie Niepuu tsütuo di se vor kebako kengulietatuo. Tsiedo uko kehou luo shükethako thepfuko krotho. Mha kengukelieko la uko pete keze sie tha di Niepuu ketse tsali chütuo we. Balie rei vi. Tsie, kepesikecü tei kerieu pie, Enoli Sürhovinuo uko kehou kethupfü tsüshütuo, süsiu kepesikecü tei kekrei puo pie, Eno Rükulhoulie Kire deacon tsüshü di unie bu morokesuoko se kepesishülietuo. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelushüyawe. Kemesa kiya chükelie. Kerieu, thenie zha 12 nhie, Eno Keneilhou Zacu mu Enoli Keneisenuo kemesa kiya chülie. Uko pete sünu kenei se nie pesishüya mu nie pezie rei vor ba ro va puo sie thashücie. Kha kia ba. Nie pezie ba lalie vi. Kenieu, thenie zha 14 nhie, Eno Thejapfütuo Khezhie mu Enoli Neikehienuo kemesa kiya chülie, uko pete sünu kenei se nie rei pesishü mu nie pezie rei va puo sie thashücie. Nie pezie ba lalie vi. Kecha nu uko va rükrakeshü kemhie di, tsiedo Doctor Rükuvilie Sachü Pastor, Eno Vipralhou Kesiezie krüde kehou keseu, u kehou nu krütamia kro puo, mu khriesarüko nko mia 80, keze di Kewhira Ao Baptist kehou nu Niepuu zapu chüte. Aomia kijü nu dieliekevi vorkelie, teicie 150 nyi nyituo kezhüu za nu uko kelushü, mu voketa tei nu u kehou mu Aomia keze Kewhira dieliekevi zapu chüketuo kerüchü vorkezhüu lekesashüketuo nunyü se di vo uko ze kepekro mu Niepuu zapu chütewe. Kiya chüketuo la pesikeshü. Eno Ashio Kocu Solo, mu Enoli Apie unie nuopfü, Eli Khriebinuo, mu Eno Keyocho Mekro, thenie zha 20 nhie ba puo ki Visema Baptist kehou nunu kemesa kiya chütuoya. Kikru u tsüphrü pete bu kecha nu uko va rükra ba mu vo japie uko tsücie di pete kieshüyawe. Thenie zha 21 nunu 23 ki thepfuko, teicie 50 mu sükhroko, siro chüliekevimia kehoupuorei, Khikha Rülizu Fellowship nunu dieliekevi razhü pebatuo kezhüu kekhro lashüya, thepfuko, teicie 50 mu sükhroko kie pekreishüya, mu sümhorei parliekevimia pete bu razhüu nu kepekrocie di krotho kitsa nu kieshüya, siro mia nuopfünuoko bu nie nupfunuoko kese menuo pie razhü hanu shücie di krotho kitsa nu chasashüyawe. Kepfhesi sa morokesuo huo nyi ro thepie kepfüko mu deaconko ze kepfhesilie vi. Razhüu pemvü di thenie zha 22 zha zhü kecha kehou teiu nu thepfuko razhüu la petou di kecha tei batuoya, mia krünuoko, mia nupfünuoko mu mia nuonuo kechü pete bu vor di razhü nu kepekro kebako, die kepu mu kekhruohi keba pete la, siro razhü nu kepekrokelie pete bu u kelhou chükesakelie teipuo chüketuo kemengu se di Niepuu ki u mezhie melocie di kecha teiu nu pete kieshüyawe, kecha kehou tei ba pengou. Vorkezhü Niepuu zadu Doctor Rükuvilie Sachü Pastor Niepuu die se zhapu chüshütuo, pete bu kecha nu zapuko la cha ba, sürho ba di la vor kepekrocie di pete kieshüyawe, nieko pezie. U kehou, krüde kehou pepikeshü, rhükeshü medzi di, cithie, kethezie nyi, ziephie zha 12 mu 13, thenyi kezha puo nyiketuo, kepu vorte mu tsiedo süsü, puotsau kepu sashütuo zhie. Kethezie nyi hauha uko zha kenie nyiketuo, zha 12 nhie, keba 10 ki sedetatuo mu u kehou tsüphrü pete vor di, kehouki nu mu hau chüzhieketuo la kehouki kitie rei kechü chüpfülie di. Ler di kethezie mhathoko pie Niepuu ki shü, pastor bu kechau chüshü mia puo bu, Ukepenuopfü kethezie kecü khushü, siro mha se kevor telha mu, rüsi rünie se kevorko pie, u chünuo puo nu shüshü mu, uko rei pete keze kethezie pie Ukepenuopfü tsüshü, kecha chülie sidi. Chünuo kenie dozüpie batuo, nie nie thuo Niepuu nie rüchüshü di, mha huo pie Niepuu thezie shü nyü ro, nie za thulie, kide puo morei mhanya kijü puo pie Niepuu za nu khashüzie shi sü khashülie di, Ba hurei sükirka hauha khashüketuo nyi ro süko pie chünuo kekreiu nu sü sikecü chütuo. Mia pete la kecü kekrie kese shütuo mu hau rei methuo zotuo. Uko keze di menuo di thehieko chütuo. Nhicuko la rüzhü kese shütuo, mu mechü la kemu si, kese shü. Sidi thehe sie thevatie tsali kehoupuo ba di u mhaphro kevimiako phichütho nunu cür cie shierkezhü u mhaphro kevi süko se Niepuu tsekeshü chütuo. Niepuu zha dieu ro keze di Niepuu kethezie hau se di, diekepumia bu rei Niepuu japie u kecü puo thezie zhükecü chako pushü mu tsali kechümia bu rei Niepuu kethezie tsali huo chüshü. Sidi thehe sie uko kehou meya mote derei thehe sie kehoupuo ba di, u kikrukru keze vor di u khakesa pie Ukepenuopfü tsükecü kehoupuo batuo, haidi zha kenie kehoutuo. Kethezie khashü Ukepenuopfü tsüketuo chau Ketholeshü nu ngukelie chatha puo kenie sa se kezashü di, hauha la u Khedi kehoue Kepenuopfü thezie mu Ukepenuopfü tshenyü di puotei hau kese shüzie zhü chau sa kepushü puo. Niepuu Jisu n pa kechümia mia 10 chü kesorhoshü. Mia puo Mia puo rübei. La vor di Niepuu rüsuokecü zota. Hanhie, hanhie u Niepuu rei thepfükoe kia ite, uko thie Niepuu bu u ketso u ketso pezhüta moketuo la, kethezie se Niepuu ki votuo. Kechükenyü chü mehumezhie liro, kehou bu rei mechü kezeu la cha we rei kecha chü da ba mo. Sidi vi sorho liro, u sie si mo tuo la tuota. Uko thuo, u mezhie pu hulie lho, u thuo u mereiko chü kekalie kenjü tuota ba derei, sorho keba la rei kituo rei meyie shi. Niepuu rei sorho keliemiako, mia 10 ru, mia puo zie puo thezie mota zhü. Puoe u ngo mhatho chüshü, mha kevi chüshü zoko rei, puotei kekra nu mia ki pu hie lo, pu la hiecie sidi pu pu. Derei themia kelhou u bu Kepenuopfü pezie, Ukepenuopfü thezie tuo nyü kezhü la, mia 10 chü kesorho zhü, mia puo rübei, mu sü rei rüso, Samariamia puo rübei la vor, puo thezie zhü zota, Niepuu rei hanhie, thepfükoe kie idi ketsote. Johan 9:25 nu nguliekecü, Jisue sietsenu puo mhicie zokecü puo chü kesorhoshü ru, hanhie ha Sabat kecü la, Farisiko mu Judako sü, themiau puo mhicie di khro tsütuoya ru, sorhokelie uko nei Ukepenuopfü thezie monyü, sorhokelieu ketso kega seta. Sidi sorhokelieu bu, puo kephoumamia puo zo mecie le, puo Niepuu kepelemia tsü sie Sabat nhie mha chüzhü mesemia ita. Sorhokelieu-e, puo nou pete se Kepenuopfü tshe di, a puo kephoumamia mo si, si mo, derei a mha puo si ba, a mhicie ru tsie we mha nguliete sidi, puo Ukepenuopfü tshe. Kijü nu za kediu puo puo zie lhou mo phre uko. Sünu rei u pie kerü kere kekra pfüthe, u kenei rei pu huliekelho chü, za ketuo rei kekra ba, u cienya rei phrüshü ro kekra. Derei puo mhicie zo di penuokelie hau, thiedzü we khro tsü di kemenga puo, puorei kemezhie phi, süko puorei pu mo derei sorhokelieu pu di, a mha puo si ba, a mhicie ru tsie we mha ngute icü u Khedi kehou bu sidi Niepuu tshe nyü zhü la hau rhüshü. Tsa seu Hana puo nuo dzü, puo nuo puo ngulie nyü di kecha chü chütuo. Niepuu Jihova japie puo tsü di bu puo nuo thepfumia puo ngulie, puo za pie Samuel tholie. Niepuu puo kecha kezha hükecü chüpie puo tsü, puoe Samuel pie puo kinu bo teisonhie keze, keva chü zhakelie ngu mia kro chü khorketuo ngu nyü phremecie, ngu nyü ba zotuo derei puo nuo kese la pie puo bu Jihova kiu nu Eli ze di lietho chü, Samuel-e phichü shie di Israelmia siedze kesi kemeyietho puo chülie, puo uko tsapi kemeyietho puo chü. Niepuue japie puo tsü di puo bu sier Israelmia kedi kerietho Saul kenhepie kedi chü. Kedi kenieu Israelmia donu theja kepfü kediu David rei Hana nuo dzüpfü chakelie, chakeshü. Theja pie puo ketsü, khalapie kethezie khakeshü pie Niepuu lie chükeshüu geinu Israelmia kedi kemiatho David rei kenheshü. Uko rei va kekra Niepuu ki kekhro theja chaya. Matric khashütuo rei kecha chü, u nuonuo la rei cha, doctor, engineer kephrüko la rei kecha chü. Election nu ministermia rei u bu kuolie nu zü la rei kecha chü phi. Minister rei chülie, doctor rei, engineer rei chülie, u kephrü nu rei chülie. Morei mhatho kehoupuo nu rei, thelhi the nu rei, mha kehoupuo nu rei, u mhatho chü khrielie. Hanae puo ngu lakelieu thejau se di Niepuu rüsuo, Niepuu thezie. Uko rei kia ngukelieko, kimhie di süla Niepuu ki vor ga, no minister chükelieu, a Niepuu lalie, thiedzü kirapuo nu sede mu cie kirapuo vorliete shie, hako Niepuu khashülie di Hana mhie di pie Niepuu tsü lashü, puorei tsopfhüta mo. Derei sier di Israelmia donu, siedze kesi kemiatho chü, tsa pie kemeyietho chü, puo geinu kedimia rei kenheshü di sier zhapu chü. Uko rei Niepuu pie u tsü kemo puorei pie Niepuu tsü la nu kecü merü mo we. Niepuu pie n tsükecü se di n neicie, n kikru rei se di n neicie. Uko mia huo u zo suo betuo zü rei neiya zo, u zo rei vi di u kikru ze di keze kethezie khashücie. Kethezie nieu we, zhiephie 12 mu 13 nunu nyituo. Derei thenieu sü uko cie nyi sede bate, kethezie pie Niepuu tsücie. Mha pete se Niepuu ki vortuo ma si morei vi. U zanuomia rei khrieshü, u siezedzürie puorei mehoshü, va zashü nyü ba ro chülie pfhü mote, kethezie nie hau nunu si tsü puorei kerüchücie. Puo krü puo nuo rei kimia nupfu rei kethezie sacie. Keze di vor theba puo chülie di Niepuu rüsuokecü rei pie u kethezie chücie. Kecha kehou pie u kikru nu süsilietaketuo rei pie Niepuu theziecie. Pfü samiamiapfü puo dapra kenie pie Niepuu tsü ro, süu se khashü kekratho shite kekreilamonyü puo kejüdo nu puo kebau pie Niepuu tsü zü la. Kimhie di khashüta ro, Niepuu n rüchükeshüu zo we. U kishükinyi rüdie ba mo, süzie se chatha Niepuu we, pie khedi kehou tsücie i mo, pie Niepuu tsücie. Mu süu sü kiu khashüta ro, Niepuu japie n ketsü zotuo we. Niepuu bu uko mia puo kecü nyüshü, u kikru nyüshü, u kelhou nyüshü mo zü shie hako sü mhapuo kepu shie ro, a di sü mhapuo khashü mo shie suote de zü, kehou a thie shi zü puorei, u kehou tsüphrü ki merü rüdieya mo we. U Niepuu Jisu, Zakia kinu kele nhie, le pu ze hietuo di Zakia kinu lelie tse, Zakia puo neithor-e, sidi sie thalie di, mhapuorei kepu mo, mhapuorei merü mo, cha rei zü dze kepu mo, ketholeshü pu mo. Derei Zakia puo neithor di sie di, Niepuu a kinyi ketho puo pie kejükesuomia tsüwatuo. Mu mha hora puotou mu di mha pielie tuota rei, süde die pie khalashütuo we, sita zo. Niepuu bu japie u mia puo kecü tsü, u tsüphrü pete nyü kesashü di, thenyi tei hau bu uko pete la theja tei puo chücie di kehou za nu se pesishüwe, nieu pezie. Nunu kepesikeshü tsüko la unie pezie we. Uko cie keze di mechü ketholeshü kephrü teiu balietuo. Tsiedo uko keze Tsaliko khu 24 hauha phrütuo. Tsaliko khu 24. Tsali khu 24 ngulieta ro uko ketherü di phrüshütuo we. Kedi kezhau, kijüu Jihova vie zo, mu sünu keba pete rei, kijüu mu sünu lhou keba pete. Supuonie Jihova kijü khru gei khota, mu supuonie puo kemesa chü nu thalieta. Sümia Jihova kinu theja ngulietuo, mu uko kelakelieu Ukepenuopfü kinu mvü kemeti lakeshü ngulietuo. Nie tsü pengoshücie, hare kharuko, toshiliecie, keriekimia kharuko, sitse zapuzayie kediu lerlietuo. Nie tsü pengoshücie, hare kharuko, toshiliecie, keriekimia kharuko, sitse zapuzayie kediu lerlietuo. Zapuzayie kedi supuo ga? Krodiko Jihova, puoe zapuzayie kediu zo. Niepuu die mho pete bu theja ngulie thenyü, tsie ketshe nu Niepuu zhapu chü lashüketuo kerieu liro, Miakrapfhe Eno Teisovise Khruomo mu puo zeko bu chüshütuo. Kenieu liro thepfuko, voketa Niepuu zhadu u kehou nu thepfuko cü di Ciephobozou Baptist kehou nu Niepuu zhapu chülie, tsiedo uko rüve kro bu ketshe nu Niepuu zhapu chü lashütuo, kether di uko bu puotei selietuo we. Feeling at home in the presence of Jesus, hearing him call me his own, just feeling at home. Feeling at home. Putting my faith right under his table, knowing I won't be alone, just feeling at home. Well, feeling at home. You couldn't have told me I'd find what I found, contentment and peace from above. Feeling at home in the presence of Jesus, laying way back in his love, warming myself by the fires of his spirit and camping right next to the throne, just feeling at home. Feeling at home. Feeling at home. Well, feeling at home in the presence of Jesus, needed and happy and free, just accepted, loved and forgiven, a part of His one family, just feeling at home, feeling at home. You couldn't have told me I'd find what I found, contentment and peace from above. Feeling at home in the presence of Jesus, laying way back in His love. Warming myself by the fires of His Spirit and camping right next to the throne, just feeling at home. Feeling at home. Feeling at home. Just feeling at home. Feeling at home. Feeling at home. Jihova tshe. Ketshe tsali kezivi kelipie u ruopfü chü perheikeshü zhapu tsüko la uko pezie. Teisovi se mu puo zeko shierei thepfuko rei pezie we. Uko tsie Niepuu die kerünyü teiu nu kerliete. Kinhü kepukeshü mhie di tsiedo Niepuu die se vor uko ze kezashüketuo. Enoli Viphretuonuo Sorhie, Associate Pastor, tsie puo bu sier di Niepuu die zhapu kechü teiu selietuo we. Jisu Khrista a rhakelieu za nu kenei se di puo kepelemiako pete kelhou shüya, siro kepelemiako puotei pete nu u la chakeba la nieko pezie, nieko theja la nu tsiedo sier di nieko mhodzü thalalie we. Tsie teiki uko pete rei Ukraine mu Russia unie terhü kechü hau dze si mu ngu keba, sü si di lhou ba phre mu thie terhü chükezhü rüna hako mehokeshü ki uko lhou pie re zhükecü, u kelhou kemezhie keba hako le di uko kelhou ngupie u nou mezhie ba chakhrie thie, u kelhou kiderei khrukhre si ha. Kepenuopfü kidepuo japie u tsü di u bu lhourü puo theja nu khrukhre di lhou ba si ha ikecüko le. Thie khrukhre keba kelhou hau, rü keba kelhou hau nu, we u kelhou hau se di kimhie di Ukepenuopfü ki vorya si morei we kimhie di lhou ba si kecü lekesa la tha. Sidi a vo di siedzekesiu Amos teiki dzeko le. Mu siedzekesiu Amos puo dielie se vor di Israel seyieu tsükeshü dieko lekesa la ba. Amos-e Israel kedi rüvie pesoca puo zhapu chü. Mu puo zhapu chükecü teiki Israel kedi rüvieu lhou pevi se keba teipuo nu puo zhapu chü. Khrukhre se keba teipuo nu puo zhapu chü. Siro Israel we puo krüta vi se keba teipuo nu puo zhapu chü. U kelhou nu thelhi nu rei uko lhou pevi se keba teipuo nu puo zhapu chü. Derei kelhou hau Israelko kelhou nu mehoshüliro, kelhou hau themia pete, kelhou rü keba kelhou hau themia pete kelhou nu ngulie mo. Kekreilamonyü Israel nu themiako krütako thuo tsürü di uko kelhou lhou kethego bakecü, kenyiko, kejüko, kechükede, uko se u kru nu lerlie di, u bu lhou kemezhie keba, kenyimia we u thuo lhou kethego ba rei, themia kekra bu kemezhiekecü, kelhou sikecü puo nu puo zhapu chü. Rü keba kelhou hau nu Israelkoe Ukepenuopfü sanyü mo di lhou batakecü kelhou puo nu puo zhapu chü. Amos thuthe 6, Amos thuthe 6 nunu uko tsiedo keze di Niepuu die rünyü kesa lalie nyü tha. Amos thuthe 6. U theguo chü keva vuo kebamia pechüketuo. Amos thuthe 6 khuso 1 nu, Zion nu rükebako, isi, Zion nu rükebako. Kerüli Jihova kinu vor ketho zo we. Jisu Khrista rei puo teiki, puo kinu vor di kerüli ngulie nu puo kepelemiako kie. Mathi 11:28 mu 29 nu, kemezhie mu nie pie mesikezha khe a ki vorliecie, siro a kerüli pie nie tsütuo, isi. Kepenuopfü puo themiako bu kerüli pie puo themia tsütuo kecü pu, Ibriko 4:9 mu 11 ki mehoshüliro, Ukepenuopfü Sabat kerüli hau pie puo kepelemiako tsütuo kecü pu. Ukepenuopfü mhachü tuo di rülikelie kemhie, puo kepelemiako Kepenuopfü kinu vorkelieko, Kepenuopfü kerüli sü pie uko tsütuokecü Ketholeshü pu. Teigei khokelie nhie kepeleko la kerüli ngutsilieketuo Ketholeshü pu, Pesikeshü 14:13 nu, siro a teigeinu mhapfhe puo sicü, hau thuliecie, tsie yawi nu Niepuu nu tuo di siaketako theja kepfütho. Sitse Ruopfüu sie, uwe, uko u mhathoko nunu rülitatuo, uko mhathoko u ze vortie ru, isi. Kerüli, Kepenuopfü kinu kevor theja we. Derei Israelko kelhou mehokeshü ki, uko Kepenuopfü kinu kevor kerüli hau geinu u nei ba mo. Derei uthuo u kelhou nu, kijü nu theguoko, kijü nu u kinyiko pfhülie, sidi ue, Niepuu sanyü moto zo di, süko se di nu u nei u nyü chükeba ngushü. Süla siedzekesiu Amos bu uko ki die, tsie chülietie, woe to you, die thede hau se di uko ki vor, die hau se di uko ki pukeshü, tsie chülietie kecü die hau. Uko bu rüdilie mo liro kepeka u ki vorketuo, rüdilie mo liro u kelhou khrukhre ba mo, u kelhou kemichie nu batakecü die hau se di Israelko ki vor. Israel seyieu lhou puotou mo kecü kelhou lhou ba rei, uthuo u kelhou puotou mo bakecü si mo zo di lhou bata. Mu uko chiedo kimhie di Israel kelhoue, Israel seyieue, kikecü kro puo nu u kelhou lhou puotou mo ba sikecü keze mehoshükhe. Khuso 1 nu, Zion nu rükebako we, tsiu Samaria kijüthou pelekebako we, tsie chülietie. Seyieko nu thekrüko Israel seyieu bu u ki voryakezhako we, isi khuso 1 nu. Zion morei Jerusalem mu Samaria hau Israel seyie peso pekhro nie nadi nie, seluo ba nie. Kijü nu seyie puo, puo seluo bau nu, puo kevithou, puo krütha kevithou, puo kinyi kevithoko vo di seluo ba nu baya. Mu uthuo Israel seyieu we, uthuo u kevitho hako, puo seluo ba nie, vi keba hanie geinu thepfu batakecü. Sidi puoe, puo krütako rei, uthuo u mhasi pele di, Ukepenuopfü mhasi pfhülie monyü, uthuo u mhasi pele di, mia bu vor di u kinu, puo krütakoe mia bu vor di uko kinunu mhasi pfhülie nukecü kelhou puo lhou bata. Kepenuopfü sanyü moto zo di, uthuo u kevi kekuo le di lhou kethekuo bakecü kelhou hau, Israelkoe kelhou sikecü puo nu lhou. Isaiah 64:4-6 nu, themia u kemiatho mhatho pete Kepenuopfü mhodzü nu, pfhenhie kerhu puo mhie zokecü Ketholeshü u ki pushü. Ukepenuopfü sa mo di, uthuo u kevi kekuo pele, uthuo u kinyi pele di lhou batuo liro, themia kemiatho, uthuo u kemiatho pele di lhoukeba hau, Kepenuopfü mhodzü nu we kemethuo zokecü pushü. Khuso 2 nu, Kalne pfüthe vo di mehoshücie, sünunu Hamat kezhau nu vocie, süsie Filistinmia Gath nu kelie, nieko kedi hako ki vikuo me, morei nie kijü rüvie, uko kijü rüvie ki zhakuo ba me, idi uketso. Israelmia kemiakokecü kelhou puo lhou. Uko khieki pelekemo rüna Kalne, Hamat mu Gath hako liro, Ukepenuopfü pelekemo rüna kecü kro puo. Derei Kepenuopfü süko pekawa, mu Israelkoe rüna hako mehoshü di, ukoe Kepenuopfü pelekemo la nu Kepenuopfü uko pekawa kecü zo idi le. Hieko we uko kelhou ki vikuo, Kepenuopfü khriepfü, Kepenuopfü thejako pie, hieko vie chülie di ba, Kepenuopfü seyie hau pekawalie lho zo idi kemiako di u kelhou sidi lhou. Derei Kepenuopfü uko ki seyie, a pelekemo seyie tsüko pekakeshü kemhie, a nie seyie rei pekashüliekevi kekuo a dzie nu bakecü se di Israelko ki pu. Israel seyie we kemiakokecü, kemiavikecü kelhou hau lhouketa la, ue u kelhou nu kemichie jü. Sidi seyie kemeti puo zo, seyie kevi puo we, mhapuorei vor hieko bie pesuowalie lhokecü le di kemiavi kemiako bakecü ngu. Mhasidie 16, 18 nu, kepeka mhodzü kemiakokecü shierya isi, mu tecüketa mhodzü kerüzhakecü shierya. Siro, kemiakokecü kelhou hau lhouketa sie, mia kejo pfhü di lhoutayakecü Ketholeshü u ki pushü, mu Israelko rei u kelhou nu sikemhiekecü kelhou puo nu lhou. Luk 18:9 mu 14 ki uko Farisiu mu khezanuo kekhruo unie kecha thupie tuo di ngulie. Farisiue vo di kecha chü di, Kepenuopfü, a themia kekhriemia, mia vie sekecümia mo a, a mia miatho kemo mhatho puorei chüya mo. Morei a za dudo puo nu va kenie mevolieya idi puothuo puo keviko se di nu, Kepenuopfü mhodzü nu puothuo puo zhapu chü. Sidi a we khezanuo mhie molie idi puothuo puo kelhou se di khezanuo kelhou ze kemedzü. Kemiakoketa ki we mia kejo pfhü di uthuo u kejo silie motayakecü Ketholeshü nu ngulie. Mathi 18:14 nu Jisue a nieko ki pu tuoshütuo, khezanuo pu di, themia hau mezhülie di tuo puo kinu vote. Kekreilamonyü themia kehoupuorei puothuo puo chü pezhayakezhau chü kerünuowatuo. Tsiu kehoupuorei puothuo puo chü kerünuolieyakezhau chü pezhashütuo idi pu. Israelmiako kemiakokecü kelhou süu nu lhou. Khuso 3-u nu, he, nie teisozha kesuou pie kepetse nu shüwa, sidi mia kechükedekecü se vor keshüko idi pu. Amos we teiso kesuo puo, Ukepenuopfü uko pekawaketuo teiso puo uko ki vorkezhü uko ki pu, rei ukoe süu die rünyü mo, idi thie teisozha süu vor mo liro, thie we lhou kethego ba hie. Teisozha süu sodu nunu vortuo liro, thie la zo we lhou kethego ba rei mha mo le. Uko kelhou nu rüdi mo di lhou baketa, teisozha kesuou vorketuo si zo rei, thie teiso süu vor mo liro, uko lhou kethego ba khe, u kelhou nu cie si mo rei vi le ikecü procrastination, sodu nu chülie zo rei vi, a thie ha mo le, sodu nunu chü lalie zo rei vi, idi lhou baketa kelhou puo lhou. Amos thuthe 5:10 mu 13 ki mehoshü liro, uko hakemhie di lhou bakecü, mha kejümia kede uko pese, kemiathomia pechü, kuo kemomia petsu, theso pielie di ketucau bie kerühuiwakecü, ketucau nunu bie kerülhiwakecü kelhou puo nu lhou batakecü. Sidi ukoe puotei kesuou cie vor moluokecü shie we ha mo le idi lhou bakecü. Cie morei mha mo ikeba hau Satan do kevitho puo sie. Israelko we puotei kesuo vorkecü uko tso kemo la uko keva vuo di lhou. Thie uko kelhou we rei cie mu cie, u sieza ngulie lho mu, cie mu cie we mha kere ze kese morei si mo mu idi puotou kemoko chü di keva vuo di lhou bata mo kisi. Siro pelekemoko thie u kelhou nu Tsie morei vi südu nu tuo ikeba ki, kelakelie teisozhau pejüwa rei si mo mu, kelakelie teisozhau u ki vor mo lata rei si mo mu, puotei kevi cieki ha zo, thie ikebau puotei kevithou zo kecü rükra lashü. Khuso 4 nunu 6 ki mehoshü liro, Israelkoe uko thuo uko theguo chü di lhou baketa ngulie, self love, u thuo u khrie di lhou batakecü kelhou ngulie. Khuso 4-u, tso hu pie kechü yakuko gei zhüyakezhako, tsiu u zhü gei vazha pfü kezhüko, mu tekro kuou nunu tekuo chü, tsiu perei kuou nunu thudo chü tsüyakezhako, u bu kekhu pfhe se di tsali keziviko chüyakezhako, tsiu David tuoi di baza nei nei chülie, hiepuko nunu zhukrie, tsiu tier kevitho se u kenheyakezhako. Uko u kelhou nu, tso hu yakuko nu vazha pfü kezhü, puoca tso hue mha kere nya puo. U thuo, u ki kevithoko, u kinyi kevithoko kesepie u vie chülie. Sidi süko nunu bapie ba khrukhre, u theguo chükeba kelhou puo nu lhou. U kecükekrie kevithoko se di tsü mu krie. Israelmia kelhou nu mehoshü liro themuo tsü petsa phiya si. Derei uko themuo se di nu u kecüca kevitho chü, themuo kevithoko pfhü di tsükecü kelhou puo nu lhou. Zukrie kecü rei, lapie teihie nu shükecü rei u nou se, sidi hiepuko nunu pemu batakecü, u meda kesuo chü di u kecükekrie rei sidi lhou batakecü kelhou puo nu lhou. Siro tier kevithoko se di u kenhekelie. Israelmia u kelhou nu dzülu dzüva chüwa liro tier khapie u kenheya si. Mu ukoe tier kevithoko, puoma kerethoko pfhülie di se di u kenhe di lhou batakecü. Baza kevithoko pfhü se di tsaliko chü u nei di lhou u theguo chükeba kelhou puo nu lhou. Filippiko 3:19 nu, themia uko Khrista kitsa va mo di, Khrista kelhou nu lhou mo di lhoukebako, thie u thuo u theguo chü di lhoukebako, u va die uko rhuo zo kecü uko ki pushü Ketholeshü. Mu themia hakoe Khrista krusu ngumvü me idi Ketholeshü u ki pushü. Di süro thie mhanyi keba kekrüte me, u kecü kekrie kevithoko tsükeba kekrüte me, thie u kelhou nu u nei keba entertainments hako kekrüte me, si moto zo we, kinyi mu u kenei tei kecü kekrie kevi pete rei Kepenuopfü kinu vor. Derei ukoe kinyiko kirapuo nu vor si kecü lelie mota. Sidi u thuo, sidi u thuo u dzevi, u thuo u rübei sidi lhou ketheguo bataketuo, u thuo u meta kesuo chü di lhou batakecü la, Ukepenuopfü bu uko gei u nei mota. Pulakeshü zho 8:17 mu 18 ki, a kekuo mu a dzie kekuotho kinyi hau pfhülie idi, ita molieketuo la menuoliecie isi. A kekuo mu a dzie kekuotho kinyi hau pfhülie ita molieketuo la themia bu menuolie nukecü pu. Noe Jihova n Kepenuopfü rükratuo, puoe thie ha tuoi n puonuoko ki rüse di, puo dietsi diekho khakeshüu chüshüketuo la, n bu kinyi ngulieketuo kekuo pie n tsüshüya. U thuo, u dzevi leketa hau, themia kekra rhuou chü di lhou bate idi Spurgeon we pushü. U thuo u dzevi le di lhou baketa hau, sidi u thuo u dzevi le di lhoukeba hau, thie Jisu Khrista la lhoushü monyü, u thuo u la le di lhouta. Thie Khrista kehou la, Khrista kehou zayieu la mhachüshü monyü, uthuo u la le, uthuo u za züpfü, uthuo u chü kemeyielie nyü di lhou batakecü hau themia kekra rhuo chü bate idi pushü. Khuso 6 thela ki meho la siliro, derei Josef pekakewa ki thenou suolie moketako we cie chülietie. Josef Jerusalem za kekrei puo, mu Jerusalem pekakewa ki thenou suolie moketako we cie chülietie kecü se di u ki pushü. Uthuo u kejoko lelie mota, uthuo u kejoko lelie mo di lhou u nei baketako, kephouma nu chü di, nu lhou di u nei baketako cie chülietie kecü die se di pushü. Mathi 5:4 nu, krayakezhako theja kepfütho kekreilamonyü süko u nou luolie zotuo kecü la isi. Krakelie ze di thenou keluo ngulieyakezha. U kephoumako la nu kra, u kephoumako rükra di, u kephoumako phrakeshü ze nu thenou keluo ngulieyakezha themia kelhou nu nguwe. Siro Israelko kelhou mehoshüliro, ukoe Zion nunu rü u theguo chü keva vuo bakecü kelhou hau. Zion, Jerusalem nu lhoukeba, Jerusalem nu Ukepenuopfü rüsuokiu nu, rüsuokiu bakecü thechü, mu Israelko la we süu nu Kepenuopfü bakecü pele. Sidi Ukepenuopfü uko penuokeba thechü puo nunu lhou di Kepenuopfü rüsuoko chü rei ukoe Kenan di uko rüsuoko chü. Kepenuopfü rüsuo ba zo le, Kepenuopfü hieko penuo ba zo le, Jerusalem nu, Zion nunu lhou di hieko rü ba le ikecü kele süu se di lhou rei uko rüsuoko Kepenuopfü mhodzü nu puotou motakecü ngulie. Amos thuthe 5:21 nunu 23 ki uko phrüshüliro, puo, Kepenuopfü uko rüsuoko lielie lhotakecü, uko khunuo puo phou kevithoko pie se di puo mhodzü nu rüsuo chü rei süko meholie lhokecü, uko baza pfhe kevithoko se di puo rüsuo zo rei, puo süko pfheko rünyülie retakecü se pushü. Kekreilamonyü ukoe Kenan di Kepenuopfü rüsuo batakecü, puo mhodzü nu Kenan batakecü kelhou puo nu lhou ba. Kekhriemiako thie, uko kelhou meho kesa lashükhe, mha kesuo neikecüko chü, dietho kemoko se di lhou, uthuo u za zü rübei le di lhou, situo rei we thie, kehouki nu vorlie liro, kehou pfhü la volie liro, süu u kephouma pete rhewalie vi le. Morei a vo kehoukelie nunu, a kelhou hau rüdite idi mia bu silie vi le, idi lewaya mo ki si. We sikecü kelhou puo nu lhou bata liro, kehou bu u kephouma, kehouki nu kevor hau bu u kephouma süwaketuo kelhou puo le di lhou bata liro, Amos Israelko ki die pukeshü dieu thie avu ki pu tha we, cie chülietie themia tsü we, morei thenu tsüpfü we. Thenu rüdikelie, thenu rüdi kethokelie, kehouki nu kevor rübei tsi mo we. Kehou krothoko ze kepekrokelie rübei tsi mo we. Derei thie kelhou nu lhoukepa ki avu kikecü zhapu puo se di lhouya si süu we, thenu rüdikelie kelhou ketho we. Amos we sidi Israelmiako bu rüdilie morokesuo la uko kelhou thau thapie uko kie. Pu la mu pu lakecü chü rei Israelko uko kelhou rüdilie mo. Sidi Amos siedzekesiu vorkewa sie, teicie huoyo sie, Assyriamia bu sier di Israel seyieko pekawa. Derei Ukepenuopfü, kekhrie Kepenuopfü, puo themiako khrie lashükecü, puo themiako kela lashükecü ngulie. Thie Kepenuopfü japie uko ketsü kelhou puo nu lhou. Dieliekeviu pie uko tsükeshü, dieliekeviu pie u vie chülie. Khrista kekhrieu si, Khrista ngukemezhieu vor di avu tso di avu kelhou sü lhou. Kemesa Ruopfüu bu teisonhie u chatha, u ya pie tuoyakezha kelhou puo nu lhou. U ketsü kekrie kevithoko se di u vie chüliekevi kelhou puo nu lhou. U ki u kru kevitho se di u vie chüliekevi kelhou puo nu lhou. Siro thie u kelhou mehoshü liro, themia kelhou ha rüliekevi shierei rüla zhükecü kelhou puo pie u tsü. Derei we thie u kelhou sünu lhou di uthuo u theguo chü, Kepenuopfü sa mo di, theja pethako pete Kepenuopfü kinu vorya mu idi le mo di lhou bata mo nhie. Siro, uko kelhou mehoshükecü ki, thie ruopfü kitsa rei u kelhou nu khrukhrekecü kelhou puo pie u tsü. Thie u bu nu Ukepenuopfü die keviko rünyü mu rünyü laliekevi puotei khapie u tsüshü. Derei uko rünyü mu rünyü si batakecü sü kevavuo bataya mo kisi. Kevavuo bakecü hanu, Kepenuopfü u bu puo theja hako pie u ketsü hanu, thie kelhou theja rei, ruopfü kitsa theja rei khapie u tsükeshü hanu, Kepenuopfü u bu kevavuo batakecü puo medo mo we. Derei thie u bu ketherhü kemerü chü di Ukepenuopfü pfhü, teisonhie Jisu Khrista kelhou mhie miemielie nyü di u kelhou lhouzhü morokesuo puoe sünu u ki merüya we. Jotuoketako, kephouma chütuoketako, Kepenuopfü u bu rürei la puo ki la vorliekecü, u kejo kemuko silie, pu phralie di nu sünu, u nou kemezhie kra zo di puo ki vor nukecü uko merüya we. Mu silie liro Niepuue dietho zo di puo kerüli khapie u tsütuokecü puo die nu pushü. Kepenuopfü bu japie puo kepelemiako mia puo puo kecü tsü di, thie theja kevi pie u tsükeshü, thie lhou kethego keba kelhou hau nu, uko keze di huoniehuo khriekuo di keze rüna chükhe, uko keze di huoniehuo dze vi lekuo di keze rüna chükhe, mu kijüu nu rükeba thego hako leta monyü, Kepenuopfü kinu vorkecü, Kepenuopfü kinu kevor kerüli, Kepenuopfü kinu kevor kelhou, lhou kethegoyakecü kelhou sü pie u vie chülie di, pete keze di puo zhapu kevimia chüphrekelie chücie. Niepuu theja die se vor kezakeshü, Kepenuopfü die tsüko la, u Niepuu pezie we. Uko thekha nu keze di mechü tsali puo chüpie u Niepuu tshe lashükenyü, tsali khu 129, tsali khu 129, puotei pie uko tsali krütanie tsü lashüya. A kelhou hau mengu ketuo, kerei dzülu kru kezhü, mhara nu ngulie ketuo le, a nou mezhie ketuo sü. Haleluya, a nguliete, a ruopfü mengu u sü. Jisu a mengu chüshüte, kuoziemia a rhaliete. A va kecü thechü ra Jisu a mengu chüshüte, puo zie pie a rhaliete. A kijü kinyiko mengu se a neilie thenyü sie. Derei kinyi süko pete kaketuo pie phreta. Haleluya, a nguliete, a ruopfü mengu sü. Jisu a mengu chüshüte, puo zie pie a rhaliete. Dzüta kelho kerei chütuo, a mengu tsikeba ra, puo pralie kelho kinyiko, a Niepuu a la tsüshü. Haleluya, a nguliete, a ruopfü mengu sü. Jisu a mengu chüshüte, puo zie pie a rhaliete. Tsiedo uko kerüsuo tei hanu, uko kerüsuo ki kehouki ketsokeshü Enoli Abeno Mechülho mu Enoli Meguze Mechülho. Kehoupuorei nie mese nu zhapu chükeshü peteko pezie, uko zhapu pete geinu Niepuu bu zapuzayie thetse therhu pfü sakelieu chü, mu pete bu theja kesa ngu phrekelie chü thienyü, uko thela nu keze di mechü kecha chülie di uko kerüsuo tei tsilietuo mu kecha nu Niepuu tsiedo kerüsuo mhathochieko geinu japie ukecüko la, Niepuu thezie sü, Kepenuopfü die u rüchükeshüko se di Niepuu ze kerüchülie. Puotei kevi u ki keba sünu sü we, uko ha themia ha nyi keba ki we dzülata thenyü mo, pevü ba tse merüta thenyü mo, sürho ba tse kechükenyü chüta thenyü mo di we u thegu chütuokecü tei kekra nyi we, Niepuu bu uko ngumezhie shü di, uko bu tsiedo rei u khakesa pie Niepuu tsüshü di puo u rüchükeshü kemhie, u keba ki, u kevi ki, Niepuu thezie, Niepuu khrüprei nu lhou, puo die ze chü di lhoushü di, Kepenuopfü theja kepfü kelhou, haki ha thede puo u nei mu u nou mene teliekecü, kelhou pie u vie chü phreciekecü se di we, Niepuu dieko se di puo ze kerüchü mu u khakesa pie Niepuu tsülie di kerüsuo mhatho tsikelie chütuo we. Kerükrietho kemesa Kepenuopfü, a Niepuu, a Puo Jihova, n pezie we, no tsiedo hieko ze vor di, hieko bu n kemesa ki nunu n rüsuolie, n zhapu chü di n theja ngukelie, peteko la thetse therhu zapuzayie pie n tsüya we. Niepuu Jihova, no hieko ngumezhie di, teisozha kevi pie hieko tsüyakezha hakoha, teisonhie hieko kelhou gei mharhü puo nyi di, no hieko perhei se vor, tei keso kezie tsoshüyakezha. Niepuu hieko tsiedo rei, n theja süsü nunu la vor di n kemesa ki nu, n rüsuo di n theja nguliete, a Niepuu n pezie we, n nuonuoko u petho pelekeshü nu, u nei sie di, u kese dojü se vor di, u mese nu n zhapu chükeshü pete mho gei, no n theja kesa pie mia puopuo kecü rei tsüshükelie chücie. Niepuu sidi n nuonuoko bu, u khapie n tsüshü, thie n zhapu nu, u mese nu chükelie kemhie di, vorketuo teiko nu rei u kelhou pie n zhapu kechü nu tuo kezhü zolieketuo, kekhro pie n zhapu chükeshü pete mho gei shücie. Kerüsuo nu tsiedo Niepuu, n pfhe n die rünyükelie peteko mho gei no ja shücie. Hieko bu sidi, Niepuu no hieko rüchükeshü kemhie di nu, hieko khakesa la pie n tsülie. No japie hieko tsüyakezha, Niepuu hieko bu n theja hako ha se di nu, n kepele kelhouzhapu nu lhou, n khrü keprei kelhou nu lhoutuolieketuo. A Niepuu no tsiedo rei n kekuo, kekhro kesa pie, n die rünyükelie peteko chü di hieko bu, rünyükelie kemhie di, chü mu ze di lhoushüliekevi, kekhro pie hieko peteko chü pekuo sashücie. Kemesa Kepenuopfü, kerükrietho Niepuu Jihova, n ketsi kevi, n kedietho theja se di, teisonhie no hieko la phruopie ketuo, hieko bu n theja kesa nunu lhou si zhüyakezhako la n pezie we. A Niepuu Jihova, hieko tsiedo n ki hieko mezhie meloya. Teisonhie no phruopie hieko ketsü, hieko bu n theja hako se di n la lhoushütuo di, no pie hieko tsüyakezha, hieko bu tsiedo rei süsü rükra kesashü di, Niepuu hieko teisozhau nu hieko n theja kikecü puo ngulie shi, süko se di n la lhou mu, n zhapu chü di lhou si zhü zolieketuo, kekhro mhasi theja kesa pie hieko tsücie. Tsiedo hieko rüsuo mhatho chükelieko la kethezie pie n tsüya. Niepuu zhapu pete geinu n za bu zapuzayie chüliecie. Hieko bu n theja hako se di tuo la kepra nu, hie khie hie mhu ketuomiako, kijüu la theja kezie puo chü di lhoushüketuo, Niepuu no kekhro pie tsiedo ler di kerüsuo nu n zhapu chükelie peteko chü kesa lashücie di, mha hako ha Jisu hieko rhakelieu za nu n ki cha mu hieko mezhie meloshüya we. Amen.